Ullumikkut nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunneq Ilulissani aallartinneqarpoq. Pissanganartaqimmat tamanna unnuk manna sammissavarput. Aammalu timersuut suugaluarpat assammik arsarnerusinnaavoq aallunneqartillugu nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorput. Nammineq kajumissutsimik aallussaqarneq unnuk manna aamma eqqartorumaarparput. Aallakaatitallu ingerlanerani kalaallit atuakkiortut Parisimiinnerat pillugu aamma paasiniaajumaarluta. Illeq qulingiluaqeqqata tungaanut aallakaatitsivoq, isiginnaarluarina. Arnat angutillu inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniunnerat maajip arfernganiit aqqarngat ilanngullugu Ilulissani ingerlanneqartussaavoq. Tamanna sammissallutigu TAAK-miit isersimasoraagut Boas Møller aamma Johannes Groth angutinut nunanut allanut unammisartunut sungiusaasoq. Tikilluaritsi. Qujanaq, qujanaq. Tassa ukiorpassuarni GSS Nuummeersut arnani angutinilu pissartanngorniuttuaannarput. Ukioq manna qanoq issangatippisiuk? Tassa ilumoorpoq GSS ukiut 2010-minngaanniilli tulleriiaaginnaavillugit pissartanngortaqattaartut arnat angutillu imaattorlutik taakkuullutik. Tassa angutini GSS 18-eriarluni pissartanngornikuuvoq oqaluttuarisaaneq eqqarsaatigalugu tamaat, taavalu arnat 20-eriarlutik aamma pissartanngornikuullutik. Pissanganaqaaq qanoq pisoqassamaarnersoq ukioq manna. Tassa oqaluttuarisaaneq eqqarsaatigalugu oqartoqarsinnaavoq GSS arnanilu angutinilu aap favoritsiupput, taamatut oqartoqarsinnaavoq, kisianni aamma Ilulissani pissartanngorniuttoqartillugu aamma immikkuullarilaarami, tassa imaappoq Ilulissani paani atorneqartoq, saannerula qanoq oqartarpat, taanna smallere. Aminnerugami. Aminnerugami. Taamaasilluni arsarnermut aamma sunniuteqalaarsinnaalluni. Taamaakkaluartoq GM pissanganartuusinnaavoq paani taanna sunniuteqarluarsinnaagami arsarneq, taamaasilluni immaqa aamma pissanganarnermut saatissinnaallugu qanoq taanna arsariaaseq allannguuteqassanersoq. Taanna pissanganarnerpaajuvoq immaqa uagutsinninngaanniit ilisimasaqartuninngaanniit håndboldi ulluinnaralugu. Taamaammat allanngortoqaratarsinnaava taama paasillugu? Atorluarneqarsinnaavoq piareersarluarsimagaanni taanna aminnerunera atorluarlugu, tassa taanna isumaqarpunga pissanganaqutaasinnaasoq. Taava apeqqutaaginnarpoq peqataasussat klubbit qanoq atorniarneraa taanna paani. Sukkassusermiissinnaavoq assersuinermi inissisimaneq eqqarsaatigalugu tassaniissinnaavoq, imaluunniit saassussinermi qanoq ammariaatsit atorniarnerlugit paani atugarissarineqartoq eqqarsaatigalugu, iliuutsit taakku atugarineqartussat pissanganarpoq. Ja. Tassa sineriammi arnani angutinilu holdit tallimat peqataasussaapput, qanoq taakku oqaluttuarilaarsinnaavigit? Tassa ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit peqataarusuttunik klubbinut qanoq oqartarput, nalunaartarpugut kikkut peqataatitaqarniarnersut, pissartanngornerit tamaviisa eqqarsaatigalugit. Ukiut kingullerni eqqarsaatigalugu taakkuunerusarput holdit tallimat arfinillit, naak siornatigut GM-it aallartimmata 74-imiilli angunniuteqqaarnerit ingerlanneqartarnikuugaluartut maannakkut taakkua pisinnaajunnaarnikuusut uggornartutut isigisarparput. Sooruna? Ila soormi taava. Tassa nalunartua, assammik arsarneq imaassinnaavoq ilimanarsinnaavoq futsalimut unammillersortaqartoq. Taamaalilluni immaqa ikiliartorlutik imaluunniit qanoq klubbini sulinerusinnaavoq, kattuffimmi sulinerusinnaavoq, taanna nalunartua, nalalersornissaa nalunaarallarpoq qanoq nalilissanerlugu soorlu taama ikiliartortigisimanersut. Ukumi arnani GSS U20 peqataasussaapput. Sooruna? GM-ertitsinitsinni ukioq manna soorlu U15-it inuusuttuni taakkua ingerlatereerpagut kattuffimmi klubbit suleqatigalugit. Taava kisianni inuusuttuni 20 inorlugit ukiulinni unammisassaqannginnami tilmeelertuni ikippallaarneri peqqutigalugu GM-ertitsinikuunngilagut 20 inorlugit ukiulinni. Taava periarfissinneqarnikuupput inersimasunut peqataanissaat taannalu aamma GSS-iminngaanniit peqataarusullutik nalunaarsimapput. Taamaammat U20, 20 inorlugit ukiullit GSS-it inersimasunut peqataassapput. Niviarsiaqqani. Arnat. Taakku peqataanerit arlaatigut allannguuteqartitsisinnaava? Tassa unammersuarnerup takutikkumaarpaa kisianni nalunngilarput sungiusarluarnikuupput ukiut tamaat eqqarsaatigalugu taamaammat unammillerluarnissaat ilimagisinnaavara aamma nuannertuaannarpoq inuusuttunit takusaqarluni unammeqataasunik taamaammat qilanaarivara uanga malinnaaffiginissaa. Tassa ilanngullugu aamma oqaatigisinnaavarput siorna aamma taanna misilittarneqarmat U20 GSS niviarsiarartaat peqataatillugit. Taakkulu unammineri kingumut qiviassagaanni ajunngivipput, kingullinngunngillat taamatoqarluaannaraanni kisianni akiulluartorujussuupput aamma imaassinnaavoq taakkua takusaqattaalerutsigit ulluni makkunani imaassinnaavoq inuusuttut suli amerlanerullutik piumassuseqarnerullutillu assammik arsarneq aallunniarsinnaassagaat. Assammik arsartartut nalunnginneqarluartut Minik Dahl Høegh nunanut allanut sungiusaasut ikiortaatut malinnaajartuutigaluni peqataaniarpoq. Sooruna? Tassa peqqutai arlaliupput siullertut nunanut allanut unammisartunut angutinut sungiusaasutut ikiortitut aamma atorfeqarpoq arsartuunermini saniatigut. Taamaammat maannakkut aamma inuuniatigalugu ingerlatsivoq assammik arsarnermik. Ineriartorneq qanoq ingerlanersoq malinnaaffigerusuppaa qanimut. Taava aamma soorunami arsartut unammisussat qanoq inissisimappat qimerloornissaat pingaaruteqarpoq aammalu immaqa aamma oqaloqatigilaarnissaat arsartut. Taanna siunertaaneruvoq annertunerusumik. Taava ukiut tulliani angutit anguniukkialerpata aamma taamaasilluni paasisassarsiorsimaneq annertunerussaaq toqqaanissamut. Uku sineriammeersut unammiartussat allat qanoq eqqaalaarusuppigit, sorliit pissanganarpat? Uanga tamarmik pissangagivakka, kingullerminngaanniit takuneraninngaanniit sumut killissimanersut. Kisianni immaqa piviusumik oqartariaqarpunga uummatinninngaanniit SAK angutitai peqataasussaapput, taakku assut pissangagivakka, pissutigalugu aap SAK-junikuugama. Kisianni nalunnginnakku inuusortorpaaloqartoq, assammik arsarnermi nunanut allanut sungiusaasuuninni soorunami ineriartorneq eqqarsaatigalugu siunissaq ungasinnerusoq inuusuttut eqqumaffiginiarsarisarakkit. Taava ukiut kingulliit peqataapput maannakkut killiffiat aamma takoqqinnissaa taanna assut qilanaarivara. Taava aamma K33 Qaqortuminngaanniit aamma ukiuni kingullerni ineriartoqqissimavoq taanna klubbi. Ukiorparpassuit uninnganikuulluni kisianni ukiut kingulliit malunnartumik assut sikkeriartoqqikkami taanna nuannaarutigivarput assut kattuffimminngaanniit aamma qilanaarivarput soorunami aamma taakkua ukioq manna aamma killiffiat sumut aamma killissimanersut taanna takoqqinnissaa soorunami aamma holdit sinneri. Tassuugu uterfigeqqissuassi, tassa massakkut ilanngutassiamik takusaqassuugut Sisimiormiut unammiarnissaminnut sungiusarnerit takussagatsigu. Sisamanngornerup unnukkuani SAK-mi assammik arsartartut inersimasut pissartanngorniunnissaannut sungiusarput unammeqataanissaminnut piareersimalluarumallutik. Uku kingulliit træningit sakkortunikuupput. Kisianni sæsoni aallartimmat soqarpiarnikuunngilaq træningi. Takkuttarpunga kisianni piareersimavunga kisianni. Piareersarluarnikuuvunga, trænertarlunga Håndboldini taavalu styrketrænertarlunga. Uanga isumanni suli piareersimanerusinnaagaluarput kisianni killiffiani ammagara. Sungiusaqataasut marluk 30 sinnilaarlugit ukioqarput ataaseq 40-leereersimalluni sinnerili inuusunnerullutik. Inuusuttuaqqani ilaqarput U15 pingasut. Taava 18-it ataallugit ukiullit affarai. Sungiusaqatigiit iligiit amerlassusissaannut naammapajaalersimapput, arsartuisali oqaatigaat amerlanerusinnaagaluarlutik. Akunnakuippoq tassami ilai takkuppiarnaa ikeqattaartarlutalu pisaat. Amerlavallaartorsuuneq ajoramik, holdimut naammatsinneq ajoramik ilaatigut. Aallartinnerani amigaqattaartarluta taamaammat kampini amigaateqalaarluta tuut misinnalaarpoq. Kisianni massakkut naammattutut misinnarpoq. Maannakkut amerlavugut kisianni træni amerlanerit ikittuararsuusaratta. Suulut ukiorpassuanngortuni timersoqatigiiffimmi suleqataajuartarami Sisimiuni assammik arsartartut amerlajunnaarsimanerat ilisimalluarpaa. Qangaanerusoq 1900-kkunni nalunngilarput ila timersortartoq ilaatigut sisamanik pingasunik timersuuteqarsinnaasarput assammik arsarneq isikkamik arsaanik paamik, allallu. Tamakku ingerlanneqarsinnaasut kisianni massakkut ukiuni kingullerni aamma malunnarpoq timersuumik ataasiinnarmik ingerlatsiartorneq. Taanna aamma patsisaqataasoq. Imaat, inuit aggulunneruleramik immikkoortortanut assigiinngitsunut. Timersuutini allani nuannarineqarlualersimasoq ilagaat illup iluani isikkamik arsaattarneq. Isikkamik arsaannermi futsali atulernerata kingornatigut, håndbolderneq imaat, appariallannikuuvoq ilaasortat tungaatigut. Sungiusaasoq oqarpoq assammik arsartartut ikiliartornerannut pissutaaqataasinnaasoq assammik arsarnermik ingerlataqartut inersimaleriartornerminni aallunneqanngippallaartarnerat. Inuusuttuaranngoraangata aallunneeruttoortaramik taavalu inuusuttuaqqaninngaanniit seniorinut qaffariarnerat ikilisoortaramik. Siornatigut taanna maani atuunnikuugami. Unammisartullu ikippallaalertarnerat peqqutaaqataalluni nunatsinni pissartanngorniuttarnerit SAK peqataaffigerpiassaarsimavai. Sungiusaasoqarnernik iluatsinni ajulerluni ukiut immaqa arfinillit missaat peqataanngereerlutik ukiut kingulliit peqataanikuupput. Kisianni ukiut siulini, klubbinut allanut ilai peqataasarnikuupput imaat SAK nalinginnaasumik peqataannginnerani. SAK unammiartortitassai nunatsinni pissartanngorniuttoqalerpat qanoq neriuuteqarfigineraat sungiusaasumut iligiillu aqutsisuannut apeqqutigaarput. Ukua inuusukkamik uanga misilittaat amerlisaqqaalaarusuppakka. Tassami maannakkut neriuuteqarnerpaanngilanga kisianni soorunami angusarissaarniarsarissaagut. Massakkut inuusuttuaqqat ilaatigut, unammisartunik akuusussaapput. Taamaattumik misilittagaqarlutik ikittuararsuupput. Taamaattumik ilimaginngilara imatut qaffasitsigisumik angusaqarnersoq. Misilittagaat suli annikilaarput. Taamaammat, taama oqarnittut takorluukkanni suli ukiut tallimat aatsaat ingerlaqqaarluni anguniagaq anguneqarsinnaasut anguneqarsinnaavoq. Soorunami ingerlalluarnissarput anguniassavarput kisianni takorluugaq suli uatsilaajuvoq neriuppunga unammilluakutsoorumaartut. Qanoq ippa Sisimiuni sungiusartut takullugit? Nuannerpoq aamma, sungiusaasoq Sikarti apersorneqartoq. Aamma uanga meeraallunga sungiusaasorinikuuara. Tassa inuit peqatigiiffilerisut sungiusaasut aamma Suulut aappaa apersorneqartoq aamma meeraalluta aamma aqutsisooqataavoq tamakkua pisariaqartilluinnarpagut nuannaarutigaarput soorunami suli ingerlasut kisianni aamma nukiit suli assat amerlanerusut suli pisariaqartippagut assammik arsarneq soorlu timersorneq tamakkiisumik isigissagaanni ineriartortissagutsigu. Assammik arsarnerup silarsua eqqartulaariarutsigu arnat assammik arsartartut VM-erlu unammiallarmata nuannarineqarluarnikooq, qaa ukioq manna tamanna pisinnaanngilaq. Tamanna qanoq oqaluttuarilaarsinnaavisiuk? Tassa nalunngilarput aningaasat tungaatigut tamanna peqquteqartoq, VM-eriartitsineq imaluunniit anguniukkiartortitsineq inersimasunut nammineq akilertartussaagatsigu ukioq manna periarfissinngillat aningaasat tungaatigut, taamaattumik naammagiinnartariaqarsimavugut kattuffimminngaanniit peqataanissaanut anguniunnermut. Saniatigut aamma angussagaluarpata aamma aningaasat taamarujussuit siornaatulli aamma atortussaagatsigit. Erseqqissaatigisinnaavara aamma soorlu taanna ataatsimoornersuaq misigisarput arnat VM-imut angunnerat. Piffimmi kisimi pilersinneqanngimmat. Ukiorpassuit suliniutigineqarpoq arsartut arlallit amerlasoorpassuit peqataapput. Sungiusaasoqataasut, aqutsisooqataasut, aningaasaliisorpassuit ukiut qulit iluanni taanna suliaq ingerlavoq. Taanna nalunngilarput tungaanut piviusunngormat taanna ataatsimoortitsineq aningaasatigut akisusimavoq, kisianni misigisaq annertoorujussuuvoq aamma tamakkiisumik kisitsisit isigissagutsigit ilaasortat amerlatsikkiartoramik. Taanna soorunami nuannaarutigivarput, taava kisianni ukiuni tulliuttuni taanna ineriartorneq suli qaffassaassagutsigu tassa aatsaannguaq eqqaaniittut assat amerlanerusut pisariaqartippagut aamma soorunami aningaasat. Aningaasat tungaatigut taamatut inissimasoqaraluartut aappaanngooq angutit VM-imut angukkiarniarput. Qanoq piareersaateqarpisi? Angutit januaarimi naapipput kingullermi maani Nuummi. Taava maannakkut minik angutit GM-imi qimerluussavai arsartut. Taava pilersaarutaavoq 2025 iluani Nuummi katerisimaarnissaq taavalu aamma nunarput qimallugu sungiusaqatigiinnissaq aamma katerinni taanna ingerlanneqassasoq 2025 naatinnagu. Taava pingaarnerpaarpaajuvoq arsartut ulluinnarni sungiusarnissaat taavalu aamma soorunami malinnaaffiginissaat, sungiusaqatigiinneq taakkunani ataasiakkaani kisimi pisussaannginnami, kisianni avataani sungiusarneq pisussaavoq, ukiut tamaat sungiusarneq aasaanerani aamma hallit matoqqagaluartut timikkut nukkissarneq, uani aatsaannguaq ilanngutassiami tusarput inuusuttut ilaat Paulimi atilik, nalunngilluakkama ilaat, timikkut nukkissarneq ingerlappaa. Taanna pingaaruteqarluinnarpoq assammi arsarnermi. Landsholdip tungaani taakkua timikkut nukittunissaq assorsuaq pingaaruteqarpoq. Taava hallit matoqqagaluartut sungiusarneq tassani saatinneqarsinnaagami. Taamaammat pilersaarutit ingerlapput, sungiusaqatigiinnissaq aamma ingerlanneqartussaapput. Taava ukiuni tullianimut assorsuaq qilanaarpugut anguniukkiarnissamut. Illit ineriartortitsinermi siunnersortaavutit, oqaatigivarsi ilaasortat amerliartortut. Siunissaq isigalugu assammik arsarneq qanoq isikkoqarpa? Tassa taanna aatsaannguaq arnat VM-ernerat taavalu anguniunneq siulianilu aamma angutit inuusuttut aamma VM-imut peqataapput. Aningaasatigut aap akisupput, kattuffimmut aamma taanna malunniutaavoq, kisianni ilaasortatigut takuneqarsinnaavoq meeqqat amerlatsikkiartortut. Taanna uagut suliassarivarput siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu suliniutit, ullormiit ullormut angusaqarnavianngilagut, kisianni suliniutit periusissiarsarissut, kattuffik decembarimi periusissiaq naammassivaat 2031-mut, qanoq oqartarpat, ingerlasoq 2031 tungaanut. Taanna periusissiaq siunissaq ungasinnerusumut suliniutit assigiinngitsut iluaniipput. Sungiusaasunik pikkorissaaneq, illoqarfiup sineriammut tikeraartarnissat, dansk håndbold suleqatigalugit, islandermiut, savalimmiormiut, suliniutit tamakkua maannakkut ingerlatileruttorpagut. Aamma ukiuni tulliuttuni taakku neriuutigivarput suli suleqataarusuttut amerlatsiallassasoq aammalu ilaasortat klubbitsinni. Ja, siunissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu nunarsuatsinni assammik arsartartut kattuffiat IHF-i periuseqarpoq aamma inuusuttut kaammattoornissaanik taamaalillutillu inuusuttut nunarsuatsinni pissartanngorninnissaannut anguniunnissanut aningaasartuutit namminneerlutik taakkua akilertarniarlugit aalajangernikuummata taamaattumik ukioq manna aamma pissanganassaaq investorertagut arnartaat periarfissinneqarmata taanna pilersaarusiorlugu maannakkut ingerlapparput. Pissanganaq. Naggasiutigalugu unammisunut malinnaanissassinnut suut qilanaarinerpaavisigit? Tassa arsarneq eqqarsaatigalugu uanga tassaniinnerusarami maluginiakkakka arsartut qanoq sungiusarsimatigisimappat malinnaaniarfigissavara taanna taava aamma arsartut nutaaqarnersoq inuusuttut pissanganartut arnani angutinilu ukiuni tullinnguuttuni qanormita ineriartorfigisinnaanerat taava soorunami aamma allannguisoqassanersoq imaluunniit favoritsit suli taakkua piniinnassanersut ukioq manna aamma taanna pissanganarpoq. Illimmi? Tassa taamatut uattaaq ukua unammisaqattaartussat pissartanngorniunnermi pissanganassapput qanoq ukioq naallugu sungiusartoqarsimanersoq taanna malunnartussaassaaq immaqa unammisaqattaarnerit naammassiartornerani kikkut nukissaqarnerunersut qasujaannerunersullu. Ukua aamma immikkut eqqaarusuppakka inuusuttuaqqat GSS U20-ertaat aamma peqataanissaat aamma taakkua imaakkunarpoq piareersaatitut nunarsuatsinni pissartanngorniunnissamut ilai anguniunnissamut peqataaniarpasikkamik taamaattumik taakkua aamma sumut killinnersut aamma pissanganassaaq. Soorunami aamma inersimasut aamma pissanganassapput arnat angutillu ingammik hjemmebaneqqittussat, Ilulissarmiut N-48 Nagdlunguaq arnat angutitaalu pissanganassapput qanoq ingerlajumaarnersut. Ilumut pissanganarluinnarput. Johannes Groth aamma Boas Møller, qujanaq ullumikkut pulaarsinnaagassi, ajunnginniarisilu. Tassa taqqama Ilulissat silagissuaq. Timersorneq ingerlanneqassatillugu pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorput nammineq kajumissutsiminnik piffissamik atuaqataasut. Tassami sungiusaasut peqatigiiffilerisut unammisoqaraangallu kajumissutsiminnik suliaqartut atorfissaqartarput. Tassungalu tunngatillugu maanna pulaartoraavut nammineq kajumissutsimik suliaqartitsisartoq Annika Brandt Sørensen aamma Timersoqatigiit Kattuffianni ineriartortitsinermut siunnersorti Uiloq Mathiussen. Tikilluaritsi. Qujan. Annika, illit aallarteqqammerputit nammineq kajumissutsinnik susassaqartitsisarlutit. Oqaluttuaqqaalaarsinnaaviuk? Ja. Ukioq paniga tallimani ukioqartoq langrendertalerusummat misissuillunga meeqqat silami qanormaa sungiusartarnersut, sunaaffa sungiusaasussaqartinneqanngitsut. Taamaariarmat uanga nammineq kajumissutsinnik imminneqeroorpunga, meeqqat silami peqatigalugit sisorartittarsinnaallugit. Taava illup iluaniittaramik Ria Jensenilu meeqqat eqaarsaartitsisuat, taanna peqatigalugu silami skilejerimik taallugu meeqqat nuannisartitalerpagut. Taava timersorneq nammineq aamma aallutarisarit nalunngeriarakku, illimmi timersornerit qanoq tassani ippa? Ukiaq tamaat ajoquseqqanikuugama sungiusarsinnaavallaarnanga, taava tassani aalajangernikuugama unamminerit peqataaffigissanagit, taamaasillunga aamma piffissaqarluarnerulerlunga allanik sammisaqarnissannut taavalu kajumissutsinnik ikiuinissannut. Taava tassa imminut tunulliullunga meeqqat ukioq manna samminikuuakka. Uiloq, ilissi peqatigiiffinnik nukittorsaanerit assigiinngitsunik imaqartut suliarisarpasi suunuku? Timersoqatigiit Kattuffianni piffimmiit piffimmut pikkorissaanerit assigiinngitsut Naleqqussarli ingerlattarparput. Ukiuni arlaqartuni, ukiut arlallit qaangiummata sungiusaasunik pikkorissaaneri ingerlannikuuarput. Taava ukiuni kingullerni peqatigiiffilerineq taanna nukittorsarniarlugu pikkorissaaneri assigiinngitsut ingerlannikuuarput, piginnaanngorsaanernik taallugit, taakku soorlu imaqarput: inatsisilerineq, aningaasaqarneq, siulersuisunilu sulineq, pillugu pikkorissarneq, taavalu aamma annertusaaneq, soorlu ukiamissutsinni suliaqartunik amerlisaaneq, qanoq paariinnarneqarsinnaappat, taava aamma ilaasortanik qanoq qammaasoqarsinnaava, qanorlu aamma paariinnarneqarsinnaasut pillugu pikkorissaaneq, taavalu attaveqatigiinnermut pikkorissaaneq, peqatigiiffiit iluanni attaveqarneq, avammullu attaveqarneq pillugu. Taakku pikkorissaanerit ukiuni kingullerni ingerlannikuuarput. Taakku massakkut uninngagallarput, massakkut nutarterlugit pitsanngorsarlugit ingerlakkatsigit. Naatsorsuutigivarpullu ukiup ingerlanerani nutaanngorlugit saqqummiikkumaarigut, nittarsaakkumaarpagut. Taava aamma taakku saniatigut ukiuni kingullerni meeqqat toqqissisimanartumik peqatigiiffimmiittarnissaat ukkatarisorujussuugatsigit, taanna UNICEF-i Paarisalu suleqatigalugit workshopit sananikuuarput ataatsimoorluta Aalasamik taaguutilik. Taakkua ukiuni kingullerni illoqarfinni assigiinngitsuni pikkorissaasutigalugit aallartinnikuuarput ukiuni tulliuttuni ingerlattussaallugu. Taama eqqaalaarsinnaavara inuusuttut 15-inik 24 ukiullit nammineq ukiamissutsimik suliaqartartussanik maligassiuisussanillu pikkorissaalluta aallartinnikuuvugut, ukiuni pingasuni massakkut ingerlapparput. Tassani inuusuttut 90 missaat pikkorissarnikuuarput, taakkuullutik meeqqanut nammineq ukiamissusertik atorlugu pinnguartitsisartut. Pisariaqartikkatsigit aamma inuusuttut nammineq ukiamissutsimik suliaqartartussat. Tassa taakku massakkut peqatigiiffilerinermut tunngasut ingerlatarivarput. Anika Uilup eqqartorpaa piginnaanngorsaanerit assigiinngitsut aallunneqartartut illit atorsinnaasoraagit siunissami nammineq ukiamissusernik. Ilaana. Atorsinnaasorivakka aamma takullattaarnikuuakka aamma sungiusaasartut langrendimi gruppianni ikkunneqartarput saqqummiussaqaraangama arlaannik pikkorissarnissannut tunngasut. Ajoraluartumik uanga piffissannut ajulaarnikuugamik peqataanikuunngilanga, kisianni siunissami eqqarsarpunga piffissaqariaruma peqataassallunga. Assut soqutiginartarput. Aamma nuannerpoq taamatut suliniuteqartoqartarnera. Ukumi taamatut piginnaanngorsaanermi pikkorissaanerit assigiinngitsut ingerlanneqartartut imaluunniit allatigulluunniit peqatigiiffilerinerup silarsuaani uku aaqqissuuttakkasi ingerlakkaangassigit peqataasut qanoq ittarpat, qanoq qisuariartarpat imarisai tunniussuussasut eqqarsaatigalugit? Tassa malugisuaannarparput pikkorissaanerni assigiinngitsuni iluarineqartartut aamma pisariaqartinneqartartut, taamaammat aamma timersoqatigiit kattuffianni piffimmiit piffimmut tulluarsartarparput pisariaqartinneqartut aallaavigalugit. Inuiaqatigiinni immaqaluunniit ukiamissutsimik suliaqarnerup silarsuaani, soorlu piffissaq una suut pisariaqartinneqarpasippat, suut nukittorsagassaappat, tassa tamakku ineriartortinniartarparput. Taava pikkorissaasimagaangatta pinerit tamapajaasa tassa tusartarparput iluarineqartut, taava aamma soorlu sakkussanik pisimagaangata, sakkussat ilaasa iluatsissinnaasartut. Ja. Taamaasilluni immaqa aamma nammineq ukiamissutsimik suliaqartut amerliartornerulersinnaanngussappat? Tassa taanna apeqquterujussuaq, amerliartornissaanut soorunami kissaateqartuaannarpugut, suli amerlanerit ukiamissutsimik suliaqartut pisariaqartikkatsigit. Kisianni aporfiit assigiinngitsut tusarnikuuarput, soorlu misissuititsigatta imissutsimik suliaqartarneq pillugu. Oqariartuutigineqarnikuugami inuit perusukkaluarlutik kisianni piffissamik, piffissartik allatut atorusunnerigaat, soorlu suliffeqarput, ilaqutaqarput, taava imissutsimik suliaqarnissaq tunuarsimaarfigisinnaasarlugu. Taamaammat aamma siunnersuutigisarparput, aamma apuunnikuuarput Namminersorlutik Oqartussanut suliffiup nalaani imissutsimik suliaqarneq ingerlanneqarsinnaalernissaa eqqukkusullugu. Imaanngilaq tiimerparujussuit atorneqartariaqartut suliffiup nalaani. Imaassinnaavoq 1-2 tiimiinngorluunniit sapaatip akunneramut suliffiup nalaani atorneqalaarsinnaasut soorlu allaffissornermut tunngasut. Taava aamma paasinikuuarput inuit imissutsimik suliaqarusuttut aperineqaraangata aatsaat piumasinnaasartut. Taamaammat soorlu peqatigiiffilerisut inuit toqqarlugit aperisinnaavaat aalajangersimasumik suliaqarusunnersut. Taava aamma nalunngikkaanganik sussanerlutik orniguminartinnerusaraat, tassa misissuinertinni taanna paasinikuuarput. Illit nutaraallutit taamatut, suut soorlu nammineq kajumissutsimik suliaqarlutit tunniusseqataallutit pitsaasumik suliaqarusullutit, suut takorloorsinnaavigit illit pisariaqartillugit soorlu pitsaasumik ingerlatsitsissaguit? Tassa taanna ilisarnarpoq, soorlu taakku suliaqarusuttut ilaannikkut aperineqarlutik aatsaat immaqa aallartissinnaasartut. Uanga aamma taanna nammineq neqeroorutiginikuullugu sungiusaanissara aatsaat taava NSP-qatitta imaattoramigit qaqugu aallartissinnaavisi, RIA-lu marluusinnaavisi, aatsaat taava tassani aallarteriataarpugut. Taava taanna ajanneqalaarnissaq imaluunniit aperineqalaarnissaq taanna pisariaqarsinnaasarpoq. Immaqa aamma ilai takorloortarpaat sungiusaanissaq soorlu uanga unammisartuunikuugaluarlunga, aamma siunnersuutigaluarpara immaqa ilitsersuunneqalaartuuguma qanoq iliortarnersut. Aa, naa, meeraapput, meeqqat pinnguaannartarput nuannisartillugit, imatut soorlu teknikkimi ilitsersuussinertaqanngilaq. Taava tassa aamma qanoq, nuannersumik sammisaqartippagut, taanna aamma qanoq, nalunartuunngitsoq immaqa aamma ersarissarlugu, taavalu tiimit annikitsuaqqat atorlugit, annertusariaqanngillat, oqimaallivallaarnaveersaarlugu immaqa sapaatip akunneranut tiimi atugassat taakku piviusunngortinnissaa qaninnerujussuusinnaavoq. Taava uagut taamatut suliaqarnitsinni assut atorfissaqartissinnaasarpagut angajoqqaat ikiuunnissaat, soorlu piffissaq eqqorlugu meeqqatik takkutsinnissaat, immaqa aamma soorlu pinngussanik annissuisimatilluta pinngussat toqorsarnissaanik ikiuussinnaasut. Taava aamma silami sisoraatinik pinnguarsimatilluta kingorna kaagisorluta boolutorluta kakaavitertarpugut. Tassani aamma angajoqqaat kakaavi uunnattarpaat piareerlernitsinni, angajoqqaat aperisarpagut kikkut booluliorsinnaappat, kaagiliorsinnaappat, taakkua aamma iluaqutaarsuartarput oqilisaataallutillu suliatsinnut. Eqqaalaariarakku ilaatigut soorlu sulererpiartarnerlutit. Assersuutigalugu, silamiititsileraangavit sulererpiartarpit? Silamiititsileraangatta sapaammi ulloqeqqanut aallartittarpugut, taava meeqqat angineri mikinerillu RIA-lu avittaratsigit, uanga meeqqat aallarterlaat mikinerit ilagalugit taava RIA-p anginerulaat sisorarluarsinnaasut. Taava meeqqat tamarmik naapitseqqaartarpagut atitaajorlugit imaluunniit immitsinnut ilassilaarluta, taava langrendini ilai atortaramik kingusinaalaarsinnaasarlutik, utaqqiisaa tassani nunamut innarluta sisoraatigut atorlugit makinniarsarineq, soorlu orlussagaluarpata qanoq makinneq ajornannginnerua taanna sungiusartilaartarparput tamakkernissatta tungaanut. Taamaaseriarluta sisoraatigut peerlugit attortaannerit, kissassernerit, meeqqat nalunngerigaat taakku ingerlattarpagut, nuannersumik arlaatigut sammisaqarnerit sisoraatit atunngikkaluarlutigit. Taamaaseriarluta taava meeqqat mikinerit anginerillu imaluunniit aallarterlaat taavalu sisorartareersut avittarpagut tassanilu tulluarsaalluta assigiinngitsunik sammisaqartillugit. Kaajilersuisinnaasarpagut sangusaartillugit, imaluunniit piffissaq kingulleq meeqqat mikinerit uku ammukajaakkut sisuneq ilinniartippakka tassani soorlu sisoraatiminnut innakaamiarlutik ammut, taava nikuikkiartuaartillugit. Meeqqat piginnaasaat malillugit sungiusartarpugut teknikkiunngikkaluartumik kisianni meeqqat malittaralugit, nuannersumik, taavalu inorsinnaveersaarlugit. Naggataani taava freelegimik naggasiisarpugut sisooqattaarusuttut qaqqaaqqamut qummut pisukkusuttut taamaaseriarluta kaagisoqatigiilluta kakaavisoqatigiittarpugut. Aa, nuannertarpaluk. Tassa tassuuna uterfigeqqissuassi. Peqatigiiffilerinitsinni misilittagaqarluartoq maanna attaveqarfigaarput Lena Ravn Davidsen. Illit misilittagarpassuaqarputit, suut illit misilittagaqarfigaagit? Tassa immaqa suut tamaasa misilittagaqarfigaakka ukiorparparujorujussuit ukiut 40-ngajaat peqatigiiffilerivunga, siulersuisuniinneq aammalu sungiusaaneq tamaasa misilittagaqarfigivakka. Taamaammat misilittagartoorujorujussuuvunga timersuutini assigiinngitsuni aamma. Sooruna taamatut peqatigiiffilerinerup silarsuaani immaqa taamatut suliaqarusulersimavit? Inuttut soqutigisaqarneq. Soorlu immaqa ilarsuisa qilattaaneq soqutigisarpaat ilaasa, arlaannik allanik soqutigisaqartarput. Sananeq suni tassami. Uanga soqutigisarivara ineriartortitsinermut tunngasut. Nammineq timersortariarama timersornermut tunngasunik taamaammat soqutigisaqarlunga aallussivunga. Peqatigiiffimmi taamatut illit siulersuisuni sungiusaasunut ima peqataasariaravit, soorlu allamik kajumissutsinik suliaqartartut amerlasuut imaluunniit qanoq issoraagit illit suleqatigisartakkatit? Amerlasoorujussuusinnaasarput, ingammik angajoqqaat kajumittut amerligaangata amerlasoorujussuarnik ikiorteqarsinnaasarpugut. Kisianni aamma ikittuaranngorsinnaasarpugut qimorujussuarluta, taava assigiinneq ajorpoq. Taamaammat unammillernarsinnaasarput ilaannikkut nammineq kajumissutsimik suliamik annertuumik suliaqarluni. Aamma aatsaannguaq oqaatigineqartoq ila piffissat, inuit piffissaqarfiini nammineq kajumissutsimik sulineq ingerlanneqartarmat. Taamaammat piffissaq akunnakusuuraangat amerlasuunut ikilisinnaasarpugut. Taakkuupput unammillernarnerpaasartut ilinnut? Unammillernarnerpaasarpoq ikittuaranngorluta tassami qimukululluta pileraangatta. Nuannernerpaanngortarpoq amerlasoorujussuulluta ataqatigiittorsuulluta suleqatigiillaraangatta. Taamaammat taakkua. Kisianni soorunalimi amerlanerpaarpaajupput amerlasoorsuulluta ikioqatigiilluta sulisarnerput. Taamaammat immaqa uanga soqutiginnerat suli tassaniippoq. Amerlanerpaarpaajuaannarami nuannersut ullut. Tassa peqatigiiffilerineq assaat ikittunnguit immaqa suligaangata unammillernaraluartut kisianni nuannarisarsimavat, naa? Ilaanni uanga unammillernartut assigiinngitsut sammissallugit nuannarisuaannarnikuuakka aamma misilittagaqarfiginngisannik nutaanik ilikkarusuttarpunga. Taamaammat tunuarsimaarfigineq ajorpakka aamma misilinnikuunngisakka suulluunniit iserfigissallugit. Tassa peqatigiiffilerinerit, kattuffilerinerit tamaasa misilittagaqarfigivakka annertuumik. Taanna uanga namminerlunga soorlu, nammineq kajumissutsiminnik sulisut arlallit sulerusuttullu imaluunniit aperisagut, uanga misilinnikuunnginnakku, uanga nalugakku, soorlu taamanna oqalussinnaasut oqarfigisarpakka, misilinngikkutsigit ilikkarunnannginnatsigit tunuarsimaarfiginaveersaarnissaa pingaarpoq. Aamma kukkusoqartarpoq. Uanga aamma kukkusarnikooqaanga ilaannikkut ajuusaarnartunut peqatigiiffileriниnnut. Kisianni aamma tapersersorterpassuaqartarama kukkunikka taakkua akuerineqarlutik aamma ilinniutigisarpakka. Taamaammat kukkunissaq nilaannginagu aamma ikiuunissaq pingaartartorujuuvoq. Ilinnut soorlu peqatigiiffilerisartut qanoq isumaqartarpat? Inuiaqatigiinni peqatigiiffilerineq isumalerujorujorujussuuvoq. Inuiaqatigiinni ineriartortitseqataanermi imaqarami. Taamaammat neriuttarpunga suli inuit amerlanerusut kajumissutiminnik ikiuullutik inuiaqatigiinni sullissaqataanissaat. Taanna pingaarutilerujorujussuartut unammineq isigisarpara. Sorpassuit aqqusaartarnikuullugit, illit qanoq kajumissaarerusussinnaavit? Kajumissaarutigisinnaavara tassa tunuarsimaaratik aamma pikkorissanngikkaluarluniluunniit, nammineq misilittagarisimasat imaluunniit misilikkusullugu eqqarsaraanni misiliineq ingerlanneqarli pikkorissaqqaarneqanngikkaluarluni nammineq aamma, qanoruna. Nammineq anigorsinnaasanik arlaannik isummersorluni qaangerneqarsinnaasarami apersulaarluni taamaammat tunuarsimaaratik inuit nammineq kajumissutiminnik ikiuunissaat amerlanerusut kissaatiginartorujuupput, kaammattorusunnartorujuupput. Aammami immaqa amerlalluni nuannisaqatigiilluni, aallusseqatigiilluni nuannernerpaasarsimassaaq. Aa, ilaana nuannersorujorujorujussuuaa aningaasanik imaqanngitsoq kisianni uanga nammineq kajumissutiminnik sulininni millionæriuvunga immaqa ikinnguterpassuarnik, ilisarisimasarpassuarnik, qanigisarpassuarnik ulikkaarpunga. Aningaasasuulluunniit matusinnaanngisaanik uanga peqarpunga ukiorpassuarni nammineq kajumissutiminnik sulininni pissarsiarisimasakka. Taakkua aningaasalluunniit matussusersinnaanngilaat taamaammat kajumissaarusunnarpoq. Kiserliunngisaannangajappunga uanga taamaammat. Lina Ravn Davidsen, nammineq kajumissuserni suliarisartakkatit ilami meerannguit uagutsinnut oqaluttuarilaarsinnaagakkit. Qujanaq sulillu akuttoorniarina. Qujanarlu. Ilissilu. Uilo uani Linap eqqartugai oqaatsit assigiinngitsut ilisarnarpat? Ilaanna, ilisarnartorujussuupput nammineq kajumissutsimik suliaqarnermi unammillernarsinnaasut nuannersullu aqqusaarneqartartut. Ja, ilisarnarput. Taavami illit nutaqqatut tusaallugit soorlu assigiinngitsut pilluarnerujussuaq immaqa misigisarsimarpalukka, soorlu aamma ilisarnarkujuppa? Ja, ilaana ilisarnarput. Soorlu taanna inuiaqatigiinnut tunniussaqartutut misigineq aamma taanna uagutsinnut nuannersumik qanoq ilorrisimaarnapajaartumik misigititsisarami. Taavalu uku soorlu uagut meeqqat sisorartittakkagut nuannaartut isigalugit ikinngutitaartortut paniga aamma meeraqataalu ineriartortut qaammatsialuinnaagaluartut, ineriartorneri malinnaaffigalugit nuannisarneri kammagiilerneri isigalugit nuannersuarpoq uagut soorlu Rialu piffissamineerarsuaq sapaammi atugarput meeqqanut qanoq tunisitigisinnaanera takusinnaallugu pilluarnartorujussuuvoq. Uilo peqatigiiffilerinermi soorlu oqinnerussappat suna pisariaqarpa? Allattuilaarnikuugama pappilia eqqaamasassakka tigulaariarlugu. Siunnersuutigerusunnartorujussuuvoq peqatigiiffilerinermi oqilisaasoqassatillugu soorlu siullertut ukiumut pilersaarusiortoqarsinnaanera. Ukiup aallartinnerani naanissaanut susoqarnissaanik inissitsitsiortuilluni nalunngereerniassagamikku ilaasortat kajumissutsiminnillu suliallit aamma suliaqalerusussinnaasut susoqassanersoq. Taava taamaasioriarluni suliassanik agguaasinnaaneq soorlu kikkut sulerisinnaappat soorlu sungiusaasut ila nalussanngilaat qaqugu sungiusaasanerlutik, unammisoqassappat qaqugu unammisoqassanersoq, qaqugukkut peqatigiiffit imaassinnaavoq ulloqartariaqartoq naappilaarlutik, unnussiuaaqatigiilaarlutik, ataatsimoortoq taamatut pilersilaarlugu. Arlaannilluunniit soorlu unammiassappataluunniit aamma ulluleereerluni. Taavalu rutininik pilersitsinissaq aalajangersimasunik, soorlu taakkua sungiusaanerit, ullut aalajangersimasut, naapittarnerit aalajangersimasut, ilaasortanngorsinnaasullu nalunnginnassagamikku qaqugukkut susoqassanersoq. Taava pilersaarusiorluarsinnaallutik soorlu peqataanissaminnut. Taavalu peqatigiiffimminngaanniit ersarissumik attaveqarsinnaanissaq, sungiusaasunut, meeqqanut angajoqqaanut, kamissutsimik suliaqartussani qammaaniarneq, ersarissumik attaveqarneq, soorlu immaqa taanna soorlu pilersinneqarsinnaavoq, soorlu Facebookimi qupperniliortoqarsinnaavoq, soorlu taanna Annikakkut peqatigiiffiat NSP-mi taanna aamma atorneqartartoq maluginiarnikuuarput soorlu tassuuna attaveqatigiinneq ingerlasartoq, arlaannik nalunaaruteqassatilluni tassuuna kikkut tamarmik takusinnaasaanik soorlu saqqummiussiffigisarlugu. Taavalu aamma ataatsimoorneq kamissuserlu pilersinneqarnissaa, ataavartumik taanna ingerlanniarnissaa, soorlu ataatsimoorneq taanna pingaaruteqartorujussuugami soorlu nuannersoq pilersissallugu, ila, nuannersuuppat ataatsimoorfiuppat taava inuit peqataaqikkusuttut, peqataaqikkusuttaramik, taavalu aamma kamissusermik tunisinnaalluni. Taava aamma tassani soorlu kamissutsimik suliaqartartussani ataavartumik ujaasisinnaaneq, imaassannginnami ataasiakkaaginnaat soorlu Linap eqqaaneratut qimukulullutik sulissasut, taamatut pisoqalertillugu ilaanni aamma misigineqarsinnaasarami soorlu sulivallaarnermi immaqa uippakajaarneq, soorlu qasuvallaalerneq, taamaammat soorlu qanoq ataavartumik kamissutsimik suliaqarsinnaasumik qammaasinnaaneq, soorlu immaqa kamissaalaarisinnaaneq, taavalu aamma kamissutsimik suliaqareersunut soorlu nersualaarinnittarnissaq, aamma taanna nersualaarinnittarnissaq aamma paasinikuugatsigu pingaaruteqartoq, ila, nersualaarneqaraangata soorlu pisariaqartinneqartutut, pingaaruteqartutut taanna misigititsineq aamma inummut isumaqartorujussuusinnaagami. Taavalu kingullertut una peqatigiiffittut ungasissumut taavalu realistisk, qanormaa, piviusorsiorpalaartumik pilersaaruteqarsinnaaneq, peqatigiiffiup nammassinnaasaani. Soorunami sinnattoqartoqarsinnaavoq soorlu taanna ungasissumut soorlu anguniagaasinnaavoq, taava soorlu tungaanut ingerlaartoqarsinnaavoq piviusorsiorpalaartumik. Ja, tassa taakku peqatigiiffeqarnermut ingerlalluarsinnaanermut siunnersuutigisinnaavakka. Ja. Aanika, uku qaammatialunnguit silami susassaqartitsineq aalluttarnerani illit suna iluatsilluartutut misigaajuk? Meeqqat amerliartupiloormik, uku NSP-t langrendertartut ikilipiloornikuugamik meerartai. Taava tassani skilaagi aallartikkatsigu Rialu ilaannikkut 30 sinnerlugit meeqqat takkuttarput. Amerlasuupilussuanngorlutik, assut nuannaaruteqisatsinnik. Kisianni piareersimaffiginngikkaluaratsigu taama amerlatigisumik sungiusaanissarput. Taanna iluatsittutut isigivarput peqqutigalugu soorlu taasai piffissaq aalajangersimasoq sungiusartoqartuaannarpoq, ullut aalajangersimasut, taakku aamma meeqqat ilikkarpaat qaqugukkut sisorassanerlutik, qaqugukkut illup iluani pinnguassanerlutik. Taavalu soorlu ataasiarluta Rialu ataatsikkut angalagaluarluta, angajoqqaat paarlappaatigut, timersornissaa unitsinnagu taava angajoqqaaq kajumissutsiminik sungiusaalluni. Taakkua piffissaq aalajangersimatillugu, taakku aamma meeqqat sungiussiasuararsuusaramik. Taanna iluatsilluartutut misigivarput taavalu meeqqanut naleqqussarluta soorlu assorornartuutinnagu, unamminerutinnagu kisiannili nuannisarnerutillugu, ataatsimoornerutillugu, kikkunnullu tamanut ammasuutillugu. Akeqanngitsumik sisoraatinik atortoqarsinnaasoq eqqaallattaasarlutigu sungiusartoqartussaatillugu nalunaaraangatta. Taanna aamma nalunaartarnerput ulloq sioqqullugu ingerlannikuuarput immaqa puigortoqaraluartoq eqqaasitseqqiisarluta. Taavalu aamma nutaanik tassuuna katersisarluta takusinnaasarmassuk Facebookitsinni sungiusartoqartussaasoq. Uilu siunissaq eqqarsaatigalugu uku kajumissutsimik suliaqartarneri silarsuaanni pikkorissaasarneri qanoq suut pilersaarutaappat? Massakkut siuliani eqqaavara pikkorissaanerit nutaassat taakkua piareersarlugit ingerlapparput. Oqaatigisinnaavara ukuusussaasut, sungiusaasunut pikkorissaaneq, taanna piareersarneqarpoq Elite Sport Greenlandi suleqatigalugu. Taava aamma kommunini sunngiffimmi siunnersortit taakkua suleqatigalugit pikkorissaanerit ingerlannissaannut pilersaarutaavoq kommunini sulisut aamma pikkorissaaqataasinnaaniassammata, taavalu pingajuattut peqatigiiffilerinermi aamma taakku pikkorissaanerit aamma taakku ineriartorteqqillugit ingerlatissavarput. Orniguttarluta illoqarfinnut kisianni amerlanerit nittartakkakkut ingerlanniartussaavarput. Aani kalaallit-aatigut. Illit allanut kajumissaarutigisinnaavigit nammineq kajumissutsimik taamatut suliaqalaartarneq? Ja, angajoqqaajuguit imaluunniit piffissaqartutut misigiguit, inuiaqatigiinnut tunniussaqarsinnaavutit, 1 tiimiusinnaavoq sapaatip akunneranut imaluunniit 10 tiimiusinnaavoq, taakku kajumissutsimik suliaqarusut piffissaat kisimi apeqqutaavoq. Aamma qanorluunniit annikitsigigaluarpat isumaqarujussuarsinnaavoq. Aamma nalorninanngilaq aperigaanni, soorlu uanga nammineq sungiusaasutut imminut isiginikuunngilanga. Kisianni takkuttarput aamma aapparisartagara ilinniarfigeqaara taanna misilittagaqareerami. Nuannersuarpoq taakkua tunniussaqarluni aamma tunniussat utertitsisarmata nuannersumik imminermut. Anika Brandt Sørensen, Uiloq Mathiussen, qujanaq nammineq kajumissutsimik suliaqartarneq pillugu oqaloqatigilaarsinnaagassi, siunissami suli iluaquttoorniarisi. Qujan. Qujanaq. Maanna Atuakkiornerup silarsuaanit sammisaqassuugut, tassa kalaallit atuakkiortut apriilip qiteqqutilernerani Parisimi atuakkanik nittarsaassinersuarmi Festival du Livre de Parisimi peqataaqqammerput. Katsi Frederiksen, tamassa. Qujan. Illit peqataanikuuvutit. Qanoq ippa? Tassa kalaallit atuakkiortut sinnerlugit ukiut marluk matuma siorna alakkaaqqaarpugut tassani atuakkanik nittarsaasivissuarmut suleqatissanik pilersitsiartorluta aamma qanoq innersoq ila alakkarlugu. Taava siorna peqataaqqaarpiarpugut, ukioq manna aappassaa peqataavugut. Soorlu taakaniilluni inuit qanoq ippat? Tassa una Frankrigimi atuakkanik nittarsaasinerit annerpaartarivaat. Taavalu 1981-imi aallartinneqarnikuuvoq. Tassa ukiut 43-ussaat ingerlanneqarpoq corona nalaani taamaatiinnarneqarnikuugami. Taava inuit immaqa 100.000 sinnillit ulluni pingasuni tassa isaapput. Amerlasoorujorujussuupput, aamma inerujorujussuarmiippugut. Immaqa atuakkiortut 4.000 sinnerlugit peqataapput. Saqqummersitsisarfiit aamma 1000-init ikinnerunngitsut. Taavalu qanoq taasarpaat, makku agentit, soorlu atuakkiortuniit atuakkanik saqqummersitsisarfiit Suliffeqarfiitillu akornanni suleqatigiissitsisartut. Assigiinngitsorpassuarnik inuit atuakkialerineq qitiutillugu peqataapput uagullu taakku qanoq taasarpaat. Atuakkanik saqqummersitsisarferujussuit akornanni nunarput sinnerlugu nunavaraannguulluta inuit ikittuarannguulluta taamatut immikkut nerriveqarluta atuakkiaatigut atuakkiortugullu nittarsaappagut inuit sanioqquttut oqaloqatigisarlugit, tassami uku annerusumik kalaallit atuakkiaat nutserneqareersimasut franskisuumut. Taakku tuniniaatigalugit nittarsaallugit. Taavalu saniatigut franskisuumut immaqa nutserneqarsinnaasut piukkussagut aamma nittarsaallugit. Qanoq igivaat soorlu taamatut apuukkaangami ilaatigut takussutissaqalereersimasoq franskisut allaqqasuni? Soorunami Kalaallit Nunaat alutorineqartorujussuuvoq. Aamma immikkuullarequtigami uuma atuakkanik nittarsaasinersuup, imaluunniit pikialaartitsinersuup. Atuakkat tamaavimmik tassani tuniniarneqarlutillu saqqummiunneqartut franskisut allaqqagamik. Tassa tuluttooqanngivippoq, taamalu taama annertutigisoq nittarsaasinersuaq. Immikkut tassani malunnarnerput taava ersarikkami ila franskisuuginnaavit, Frankrig tamakkerlugu, Marokko, Algeria, taavalu aamma Quebecimiit. Taava uagut franskisut oqaaseqanngitsut, oqaaseqarfiunngitsunninngaanneerlutik tassami nunarujussuaq kisianni inuit ikittunnguit, atuakkiortut aamma ikittunnguit taamatut nittarsaasinnaagatsigu. Alutorineqarpoq, aamma soorlu misiginarpoq nukippassuit atunngikkaluarlugit, imaattoq nittarsaassinerput ingerlassinnaagigut, tassali Issittoq pillugu, nunarput pillugu soqutiginninnerat annertungaarmat. Kisianni unammillernalaarpoq franskit, franskiusorujussuugami tuluttut ilai oqalussinnaanatik. Taava ikiorteqartarpugut franskisoorsinnaasunik, toqqaannaq uagut nammineerluta oqaluusinnaanngikkaangatsigit nutserisulerluta oqaloqatigisarpagut. Peqataanissinni assigiinngitsunik pisoqaalupput unnussiuaqatigiittoqarpoq. Kalaallit atuakkiaat taalliaallu aallaavigalugit unnuk taanna qanoq ingerlava? Tassaana siorna peqataagatta tassani atuakkamik nittarsaassinersuarmi. Taava inunnik suleqatigisinnaasatsinnik aamma nassaaratta tassani danske ambassade, taavalu aamma danske illuat. Tassani sulisut naapillugit neqerooramik Det Danske Husimik taasagaanni, inimi arlaatigut pisoqartitsissagutta uuma atuakkanik nittarsaassinerup saniatigut tassani pisoqartitsisinnaasugut. Tassa ammaallugu illoq. Taava kalaallit atuakkiortunit imaattoq aaqqissuupparput unnussiuaartitsinissaq. Kalaallit atuakkiaat oqaasii pillugit saqqummiussineq, taallanik atuffassineq, eqqumiitsuliortorpalaartumik imaattoq nipilersugartalimmik Jesse Kleemanni, Søren Gemmer ingiortigalugu takkussimasunut tusartitsivoq. Taalliaminik Aqqalu Lynge aamma taalliaminik atuaavoq. Juaaka taavalu uanga saqqummiussillunga. Pissangagilaarnikuugatsigit qanoq ineqartigissanersoq, kisianni ulikkaavilluni tassa inuppassuit soqutiginnitsut takkussuupput, kingornalu aamma atuakkanik tuniniaavugut tassa soqutiginninneq annertuvoq. Franskisut oqallattaavit ilaatigut? Naamik, taamaallaat bonjour. Kisianni tassa imaattoq siorna peqataaqqaaleratta taamatut aamma pissangaginikuugatsigit taanna ila franskisut oqaaseqartuunata, tuluit oqaasii atorlugit qanermita nittarsaassineq ingerlatissavarput. Kisianni aaqqiissutissamik pitsaasumik tassa nassaarpugut, franskit universitetiani imaattoq atorfilik Marimi atilik, kalaallit atuakkiaat franskisuunngortinnik tamaasa atuarnikuuaat. Immikkut aamma nunarput soqutigisarigamigit ikiortigilluartorujussuuarput, taanna aamma oqilisaataaqqaaq. Tassa uani ila Festival du Livre Parisimi Grand Palace-imi ingerlanneqarpoq. Tassani atuakkanik nittarsaassinersuarmi peqataaneq ilissi qanoq pissarsiaqarfigivisiuk? Tassa kalaallit atuakkiortut ulluinnarni aamma allaffissornikkut aqutarivaa nunatsinni atuakkiaateqarnermut allaffeqarfik. Ulluinnarni Greenlitsimik taagerparput. Tassa Greenlandic Literature naalisarlugu. Taannalu annerusumik avammut nittarsaanissamik suliaqartarpoq. Taanna aqqutigalugu nunat assigiinngitsut tikittareertarnikuuagut ilaatigut Londoni, Sverige, Tysklandi, Italia. Taamaasillutik soorlu nunani assigiinngitsuni atuakkanik nittarsaasinermut periutsit imaluunniit aamma nunatta soqutigineqarnerata qanoq inissisimanera taamatut, qanoq taasarpaat, misilittakkanik katersiffigalugit aamma paasiniarlugu uagut sumununa sorlernut nukigut ateritsigit pitsaanerua. Taamaattumik siorna taanna peqataaneq Frankrigimi iluatsilluarpallaaqimmat nangitsumik ukiup manna peqataaffigeqqissallugu aalajangiunnikuuarput. Misilittakkanik katersivugut, attavinnik pilersitsisarpugut, taavalu aamma suleqatissanik, ilaatigullu aamma pingaartumik ukiup manna uagut nerrivitsinni aggertaqattaarput, franskit ilai immaqa ilisimasassarsiortut, ilisimatuut, ilinniartitsisut, tusagassiortut, nunatsinni soqutigisallit. Taavalu ilai aamma atuakkiortut, soorlu nunatsinni atuakkiortumik suleqateqarusuttut. Taamaasillutik aamma uagut attaviliisarpugut, inunnik suleqatiginnissinnaasunik takkuttoqariaraangat. Tassa ima paasillugu franskit nunatsinni soqutiginnilluartuupput. Tassa soqutiginninnera annertuvoq. Aamma soorlu oqareernittut ila uagut nammineq immaqa ikittunnguuvugut, nukiit aamma atorsinnaasagit killeqarput. Kisiannili soorlu, qanoq taasarpaat, nukippassuit atunngikkaluarlugit taakaniiginnarnerput nunatsinni imminut nunatsinneersuunerput soqutiginaateqareerpoq. Aamma pingaaruteqarpoq soorlu peqatigiiffipput kalaallit atuakkiortut. Sullitiinnanngilagut kalaallit atuakkiortut. Kisianni massakkut immaqa peqatigiiffik ima ingerlallualertigisimavoq aamma nukissaqalerluta nunatta avataanut atuakkiortugut, taakkuupput suliaat nittarsaatissalligit, soqutiginarsassallugit, aammalu nutserneqarnissaanut oqaatsinik allanut nittarsaatissalligit taamatut aamma niuerutigineqarsinnaalernissaanut aqqummik pilersitsissalluta. Siorna Parisimiinnerput iluatsillugu, University of Quebeciminngaanniit peqataasoqarami aamma. Taanna peqatigivarput suleqatigiinnissamillu isumaqatigiissuteqarfigalugu. Tassa imaappoq massakkut uffa Parisimukaraluarluta kisianni illuatungaani, akitsinni, akilinermi, Quebecimi suleqatissanik pilersitsivugut taamaasillutik aamma taakkua kalaallit atuakkiortuinik taavalu atuakkiaataannik aamma nittarsaaseqataallutik suleqataanissaat, qanoq taasarpaat, tunngavissillugu. Apeqqutigerusunnarpoq tusagassiortut Parisimi soorlu nunarsuaq tamakkerlugu ila nunarput eqqartorneqangaatsiarpoq. Ilissi malugivisiuk tamanna? Ja, malugivarput. Aamma ilaatigut soorlu aamma takkuttoqariasaarsinnaasarpoq nunarput sumeeqqissaarnersoq ilisimanngikkaat, taava massakkut oqaraangatta taanna nuna Trumpip pisiarerusutaa, nå, paasisarpaat ingerlaannaq sumiinnersoq. Kisianni aamma una isummatsinni tusarusuttut naapittarpagut. Kisianni immaqa aamma pingaaruteqarpoq taasallugu kalaallit atuakkiortut peqatigiiffiugami, sumulluunniit partiimut attuumassuteqanngitsoq. Taamaakkaluartoq aamma ilaasortat namminneerlutik inuttut isumamik imaat isummersorsinnaapput soorunalimi. Taanna kiffaanngissuserivaat. Kisianni Juaaka Kalaallit Atuakkiortut Siulittaasuat TV, qanoq taasarpaat, radioqarfissuarmi aggersagaavoq. Tassanilu aamma pisut saniatigut nunatsinni pissutsit assigiinngitsut eqqartuiffigivai. Tassa nunatsinneersuulluni soqutigineqarneq annertoreertigisoq Parisimi aamma taanna suli annertuseriaqqiinnarpoq. Taavalu aamma alutornaqqissaartumik pisoqarpoq. Uagut nerrivipput taassuma illorsuarujorujorujussuup teqeqquaniikkami. Taava ullaap tungaani suli ineqarpallaannginnerani tassanngaanniit inuit ulapippasittorujussuit takkukkamik nerrivipput sanioqqukkiartorlugu. Taava uanga nikerfagama akunnilu Juaaka issialluni pinkeeraasannguami. Præsidentiata sanioqqoqqissaarlugu takiak juaakalu imminut ilassingaarami imatut. Taava bodyguard allallu tusagassiortut arpaliutigisaannarlutik malikkaat. Tassa kultureqarnermut naalakkersuisua tassani atuakkannittarsaanersuarmik peqataasarpoq kisianni præsidenti alakkaasarpoq oqaaseqariartorluni. Tassa pisorpassuusimassapput kalaallit atuakkiortuinit siulersuisuni tullia. Katja Frederiksen, angalanersi pillugu oqaloqatigisinnaagatsigu qujanaq. Uangalu qujan. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasavut. Arlaannik piukkussaqaruit Facebookimi quppernitsinnut Illeq KNR TV-mut attavigisinnaavatsigut. Tulliani Illermit marlunngornermi maajip arfineq-pingajuanni aallakaatitseqqikkumaarpugut. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.